Dros y mis diwethaf yma'n enwedig, ni wedi arwain yr ymgyrch, sef pasio'r bêl dros Gymru, ymgyrch y bêl, a bwriad yr ymgyrch yn benodol oedd casglu negeseuon a chofnodion y gefnogaeth i roi i Dîm Cymru. Ond oedd ddoi reswm, rili. Un penna oedd i ddiolch i Dîm Cymru am gyrraedd pencampwriaeth y bwys ac am ddathlu'r ffaith na, achos dyn ni yng Nghymru ddim rili yn dda wrth ddathlu ddim yn teimlo, ond hefyd mae'r weithred yma o baso bêl i rywun arall, cyffelib ar angen i pasio iaith. Hynny yw, os ti'n defnyddio'r hyn o Gymraeg sydd gyda ti, gyda phwy bynnag, mae modd cynyddu defnydd yr iaith. So beth dyn ni wedi wneud, mae 23 menter iaith yn amlwg, mae 23 aelod yn ysbrod derfynol. Yn bwriad ni wedyn, oedd casglu'r llofnodion i gyd. Gaethon ni dros 20,000 o lofnodion yn wych, a ni'n cael cyflwyno hwnna wedyn i'r tîm. Gaethon ni wybod rhyw wythnos a hanner yn ôl bod yna gyflem ni ddod i fynd i ryw ginio dathlu arbennig, a o'n i bach fel o nefo, dwi'n gwybod beth i'n neud, dim bob dydd sy'n cael cynod i rywun fel Gareth Bale, oedd hwnna jyst surreal yn llwyr, a yn ei hanfod rili, o'n i wedi cyflwyno 23 pêl i'r sgwad, oedd Ashley Williams, Andy King a Gareth Bale wedi derbyn 3 ar ran y tîm, a y gweddill wedyn wedi ffurfio rhyw fath o bari wrth carpet coch wrth ddim mewn, so oedd hwnna'n gret. Pawb yn rili cyffroes yma, a fi'n credu, mae'n rhaid cofio, mae Cymdeithas Petroli Cymru dros y misoedd diwetha wedi gwneud trwy gwmynt jyst i godi proffil Cymru a'r Gymraeg. Ti'n gweld diolch na'r y cysau, mae gweld chwaraewr fwyaf drud y byd, Gareth Bale, gyda'r diolch na'r banner Cymru. Mae hwnna wedi gwneud mwy o ran codi statws yr iaith na bron unrhyw beth arall, a o'n i eisiau cydnabod ni, pam wnaethon ni fe.